Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин Синкерлӗ лару-тӑру министерствин шыравпа ҫӑлав пайӗн пуҫлӑхӗ Николай Глухов. Ырӑ кун пултӑр, Николай Иванович. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Христос тӗне ӗненекенсем Иисус шыва кӗнине паллӑ турӗҫ. Кӑшарни уяв республикӑра мӗнле иртрӗ? Инкек-синкексем пулмарӗҫ-и? Кашни ҫулах ӗнтӗ ҫакӑн пек уявсем иртсе пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул 127 вырӑнта шыва кӗмелли вырӑнсем хатӗрленӗ. 18 пин ытла ҫын шыва кӗнӗ. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ илсессӗн ун пек-кун пек синкексем пулман. Шыва кӗрекен ҫынсене пирӗн ҫӑлавҫӑсем, вырӑнти ҫынсем пӑхса тӑнӑ. Шупашкар хулине илсессӗн те ултӑ шыва кӗмелли вырӑн хатӗрленӗ. 4700 ҫын шыва кӗнӗ. Ҫав вӑхӑтра илсессӗн тата хатӗрленӗ тӑхӑр шкулта бассейн тата виҫӗ спорт шкулӗнче хатӗрленӗ. Унта ытларах ҫамрӑк ачасемпе ашшӗ-амӑшӗсем шыва кӗнӗ ватӑрах ҫынсене усӑ курнӑ. Ҫавӑнпа та уяв йӗркеллех иртсе кайрӗ. Паллах, ку ырӑ хыпар ӗнтӗ. Пире валли те, куракансем валли те. Хӗлле нумай ҫын пулӑ тытать. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ ӑна пулӑ тытма юратаҫҫӗ. Кӑҫал хӗл ӑшӑрах пулнӑ пирки юханшывсем пӑрпа та витӗнмен. Ҫапах та ку пулӑҫсене чармасть. Ҫӳхе пӑр ҫине тухакансемпе мӗнле кӗрешетӗр эсир? Ҫапла, кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ илсессӗн шывсем пӗр пек шӑнмарӗҫ. Ытларах тӑракан шывсем шӑннӑ, кӳлӗсем, юхман шывсем, юхакан шывсем илсессӗн Атӑл ҫинчен те пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкартан пуҫласа Сӗнтӗрвӑрри хули таранчченех Атӑл пӑрӗ шӑнман. Ҫыран хӗррисем кӑна шӑнкаланӑ. Ҫавӑнпа та пулӑҫсем хӑйсен ӗҫне вӗсем яланах пӑр ҫинче тӑвӑнаҫҫӗ. Вӗсене мӗнле асӑрхаттарсассӑн та ҫак тирпей чирленӗ енлӗ вӗсем пулӑ тытма ҫӳреҫ. Ку ӗнтӗ вӗсен кану кунӗ те шутланать, канмалли вырӑн та шутлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑрушсӑрлӑх ҫинчен манкаласа каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пулӑҫсемпе эпир ӗҫленӗ чухне те ҫак вырӑнсене тухса ҫӳретпӗр, тӗрлӗ рейдсем тӑватпӑр. Вӗсене асӑрхаттару хучӗсем парса тӑрататпӑр. Ҫавӑнпа та калаҫусем ирттеретпӗр. Ҫакӑн пек пулӑҫсем ан пултӑр тесен эпир ҫамрӑксемпе те чылай ӗҫлетпӗр. Шкулсенче, шкула ҫитмен ачасемпе пӑр ҫине тухса ҫӳремелле мар ҫинчен каласа пулӑҫсене малтанлӑхасах хатӗрлемелле. Хӗллехи пулла юратакансен мӗн шута илмелле? Мӗнле те пулин ҫӑлмалли хатӗрсем ҫумра пулмалла-и вӗсен? Чӑн малтан ӗнтӗ ҫавна асра тытмалла. Пӑр хулӑнӑшӗ 7 сантиметртан ҫӳхе пулсан пӑр ҫине кӗмелле мар. Енчен те ҫынсем иккӗн-виҫҫӗн пулӑ патне пӑр ҫине кӗрес пулсассӑн вӗсен хӑйсен хушшинче 4-5 метр пулмалла. Унсӑрӑн пӑр татӑлма пултарать. Тата пулӑ тытма каякан ҫынсем хӑйсемпе те тӗрлӗ йывӑр япаласем нумай хӑй ҫине илсе каймалла мар. Мӗншӗн тесессӗн кӗсем пӑр ҫинче тепӗр чухне пӑра ҫӗмӗрме пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та енчен те япала илсессӗн хӑрах алӑран кӑна ҫакма тӑрӑшмалла, мӗншӗн тесен енчен те шыва кайсан ӑна хӑвӑртрах унран ҫӑлӑнма, пулӑшма, ӑна пӑрахма пулать. Ҫав вӑхӑтрах эп каласшӑн, пулӑша кайнӑ чухне вӗсен тӗрлӗ сунтӑхӗсем пур. Ҫав сунтӑхӗнче яланах вӗрен пулмалла. Эпир ӑна конец Александрова тетпӗр. Вӗренӗ ҫыхмалла. Ҫав енчен те сирӗн ҫумра ларакан пулӑҫӑ е юлташӑр ҫакӑн пек инкеке лексен ӑна ывтса пама пулать, ҫав вӗренпе туртса кӑларма пулӑшать. Ҫав вӑхӑтрах тата сунтӑкӗнче пулмалла ҫивӗч япаласем, вот ҫӗҫӗ, отвертка, ытти япаласем вӗсемпе ҫакланса тухмалла. Енчен те пӑр ҫинче анса кайсан кӑкӑрпа тухма тӑрӑшмалла мар пӑр ҫине, малтан хӑрах урана хурса ҫаврӑнса кайса пӑр тӑрӑх шуса тухма тӑрӑшмалла. Тухсассӑн кӑҫтан килнӗ ҫав ҫулпа кайма тӑрӑшмалла. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ ҫулпа кайсан унта татах пӑр айне анса кайма пултарни ҫинчен манса каймалла мар. Хамӑра хамӑр сыхлама ӗнтӗ паллах. Хамӑра хамӑрӑн сыхламалла. Тата каласшӑн, енчен те эсир пулӑ тытма каяс тесен, пӑр ҫине кӗрес тесен, кайиччен кӑштах кӑна тепӗр хут вуласа пӑхмалла ҫав эпир парса хӑварнӑ хут ҫине. Мӗн тума юрать, мӗн тума юрамасть, ку сире хӑвӑра сыхлама тепӗр хут асӑрхаттарнине пӗлтерет. Мӗнле тытмаллине ӗнтӗ паллах. Хӑвна, хӑвна мӗнле тытмаллине пӑр ҫинче. Ҫапла тӗрӗсех. Ҫынсене ҫул урлӑ ирӗк панӑ вырӑнтан каҫмасан штраф тӳлеттереҫҫӗ. Шӑнман пӑр ҫине тухакан пулӑҫсене саккунпа килӗшӳллӗн айӑплама майсем пур-и? Паянхи кун илсессӗн те эсир тӗрӗсех калатӑр, ҫул-йӗр ҫинче пирӗн тӗрлӗ хӑйсен правилисем пур. Ҫавсене пӑсакансене вӗсене штрафсене тӳлеттереҫҫӗ. Пӑр ҫине тухакансене паян ятарлӑ саккунне пирӗн Чӑваш Республикинче йышӑнса ҫитереймен-ха. Эпир халь ҫак саккунне хатӗрлекен ҫӗрте ятарлӑ комиссипе ӗҫлетпӗр. Ӑна тӗрлӗ лару-тӑрура Чӑваш патшалӑх канашӗн комиссисенче пӑхса тухса пыратпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак саккунне йышӑнса пӗтеретпӗр пулӗ. Ну, анчах та енчен те пӑр ҫине тухма юрамасть текен вырӑнсем палӑртнӑ пулсассӑн, ҫынсем тухаҫ пулсассӑн, хӑй тытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсем ҫакӑн ҫинчен административлӑ нарушенисем протокол ҫырса вӗсене явап тыттарма пултараҫҫӗ. Ну, анчах та унта пӑхса тухма питӗ йывӑр ҫакӑ саккунӗпе килӗшӳллӗн. Явап тыттарма ҫуккине кура пирӗн вӗт ҫынсем те ҫакӑн пек иртӗхсех каяҫ тепӗр чухне те эпир. Ну, анчах та паянхи кун саккунӗ вӑя кӗрсен, вот пӑхатпӑр, Тутар Республикинче кун пек саккуна йышӑннӑ вӗсем. Паянхи кун пӑр ҫине тухакансене 1500-ран пуҫласа ытларах та штрафсене тӳлеттереҫҫӗ. Саккунӗ пулсан паллах, сӗте ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пулать ӗнтӗ. Ҫапла тӗрӗсех саккунӗ пулсассӑн ҫыннине те явапне тыттарнӑ чухне калама пулать, эс саккуна пӑснӑ тесе. Паян ӑна тепӗр чухне асӑрхаттаратпӑр, пӑрӗ кӑна ҫӗмӗрлет, пӑрӗ кӑна катӑлать тесе. Вӑл анчах калать, ларав-хе катӑлман тет. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек пӑтӑрмахсем пур. Штраф тӳлеттерес пулсан ҫынсем хӑйсене тухма пӑрахаҫҫӗ пуль-ха ун чухне пӑр ҫине, чӳхе пӑр ҫине. Ҫапла енчӗкрен укҫа-тенкӗ тухас чухне вара ҫынсем шутлама ытларах пулаҫҫӗ. Паянхи кун ун ҫинчен питех шутласшӑнах мар. Ҫапла пуль. Нивушлӗ пулӑ тытасси, ҫиесси пурнӑҫран та хаклӑрах. Мӗн чухлӗ асӑрхаттарсан та кашни хӗлле пулӑҫсем шыва кайнӑ хыпара илтетпӗр. Кӑҫал та капла тӗслӗхсем пур-и? Ҫапла пулӑ тытма ҫӳресен те хӗллехи тапхӑрта вӑл ҫыннӑн ҫак юратнӑ вӑхӑт ҫитет. Нумайӑшӗсем ӑна хӗлле пуласса кӗтсе тӑраҫҫӗ. Анчах та тепӗр чухне ҫав хӑрушсӑрлӑх ҫинчен манса каяҫҫӗ. Вот кӑҫал илсессӗн те пирӗн республикӑран Чулхула облаҫӗнче, Воротынец районӗнче, Васильсур хули ҫумӗнче ултӑ ҫын пулӑ тытма кайнӑ. Иккӗшӗ пӗр айне анса кайнӑ. 48 ҫулхи ҫыннине ҫӑлтӑмӑр, терӗҫ ҫӑлавҫӑсем ҫак Чулхула облаҫӗнче. Анчах та 80-ри ҫын путса вилнӗ. Тата тӑваттӑшне ҫӑлса вӗсене Воротынец больницинче сипленӗ. Вӗсем шӑннӑ, шӑнса чирлеме пултарнӑ. Тата тепӗр тӗслӗх пулчӗ. Мари Республикинчен Куҫма хули ҫумӗнче пӑр татӑкӗ ҫинче ултӑ ҫын татӑлса кайнӑ пӑрпа. Вӗсем пирӗн Муркаш районӗ еннелле ҫырантан 2 ҫухрӑма яхӑн юхса кайнӑ. Ҫавна Мари ҫӑлавҫисемпе пирӗн ҫӑлавҫӑсем пӗрле пӑр ҫинчен илсе ҫыран ҫине ҫитерсе хӑварнӑ. Ҫавӑнпа эпир ҫак ултӑ ҫыннине кӑҫал ҫӑлтӑмӑр. Тата тепӗр тӗслӗх пирӗн ачасен хӑрушлӑхӗпе калаҫмалла пӑр ҫинче. Мӗншӗн тесессӗн ачасем питӗ юратаҫҫӗ пӑр ҫинче шӑннӑ-шӑнса ҫитмен пӑр ҫинче выляма, ҫӳхе пӑр ҫинче. Вот нумай мар вӑхӑтра пирӗн Цивильски районӗнче ачасем шкултан тухнӑ та ҫывӑхри кӳлӗре пӑр ҫинче тапса пӑхнӑ пӑр хулӑнӑшне, выляса пӑхнӑ, пӑрӗ авӑна-авӑна кайнӑ. Ҫавна аслӑ ҫынсем курса вӑхӑтра вӗсене ҫыран хӗррине кӑларма тӑрӑшнӑ. Ҫавна каласшӑн ашшӗпе амӑшӗсене ачасене шкула кайиччен ҫав пӑр шӑннӑ вӑхӑтра кашни кунах аса илтермелле. Шӑнса ҫитмен, хулӑмланман пӑр ҫине кӗме юрамасть. Унта темле ятарлӑ япаласемпе выляма юрамасть, ярӑнма юрамасть. Тепӗр чухне ҫыранран ярӑнсанаҫҫӗ те пӑр ҫине кӗрсе каҫҫӗ. Пӑрӗ вӑл шӑнса ҫитмен, яка кӳлӗ варрине ҫитее килсе кайма пултарать шӑнса ҫитмен вырӑна. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек тӗслӗхсем ан пулччӑр тесессӗн пирӗн ашшӗ-амӑшӗсен шкулта учителӗсен, вӗрентекенсен ҫак ӗҫпе ӗҫлесе пымалла тесе каласшӑн кӗркуннехи вӑхӑтра. Ҫуркунне ӗнтӗ ҫак вӑхӑт ҫитсессӗн пирӗн пӑхмалла, кӑҫта ҫак шыв юхса кӗрекен вырӑнсем вӗсем маларах ирӗлеҫҫӗ, маларах пӑртан тасалаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак вырӑнсенче те ачасене выляттарас марччӗ. Эпӗ астӑвасса пӑр хулӑнӑшне урапа тапса нихҫан та тӗрӗслемелле мар, ҫапла ведь? Ҫапла. Пӑр хулӑнӑшне тӗрӗслемелле ятарлӑ шӑтармалли хатӗрсем пур, ҫавсемпе шӑтарса пӑхса кӑна тӗрӗслемелле. Тапса, сиксе пӑхсан тӳрех пӑр айне анса кайма пулать хӑҫта хутӑннӑ вырӑнтанах. Николай Иванович, тавтапуҫ. Паянхи калаҫуран эпир те, пирӗн куракансем те хӑйсем валли кирлӗ те усӑллӑ хыпар нумай пӗлӗҫ пулӗ тетӗп. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине туякансен йышӗ ӳсессе шанас килет. Ҫапла пултӑр ӗнтӗ. Ҫыннӑн пурнӑҫӗ вӑл питӗ хаклӑ, но анчах та ҫынсем хӑйсен пурнӑҫне хӑйсем хак пама пӗлмелле, хӑйсене ытларах сыхламалла. Енчен те пирӗн ҫине кӑна шанса пырсассӑн эпир ҫӑлавҫӑсем часах ҫитсе пулӑшасса кӗтсе тӑмалла мар. Эпир ҫитме ҫитетпӗр, пулӑшатпӑр мӗн вӑй ҫитнӗ таран. Ҫавӑнпа та хӑвӑра хӑвӑр сыхлӑр, яланах асӑрхануллӑ пулӑр. Тата пуҫ телекуравҫӑсем мана итленӗшӗн. Паллах ӗнтӗ, сыхланакана тур сыхлать теҫҫӗ халӑхра вӗт. Ҫапла вӗт, ҫавӑнпа манас мар чун пирки. Ҫапла пултӑр. Эпӗ вара аса илтеретӗп, пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин Синкерлӗ лару-тӑру министерствин шыравпа ҫӑлав пайӗн пуҫлӑхӗ Николай Глухов пулчӗ. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.